Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ndimangofuna ndingonena kuti dziko lino, one, chimene chavuta, corruption. Chimene ndikunenera ichi, mapointi amene mundimvetsetse pompano makamba za mapasipoti ili 50,000 ndi ya 50 ndisiye, inali pa 90,000. Koma munthu uli ndi 90,000 yothekera kuti ukapange passport ku immigration, koma akukuza kuti passport yako ngati ufuna ituluke umapereka ndalama over 300,000. Passport ya ya 90,000. 90,000. Iweyo wasunga nthawi itali, mwina akawagulitsani zibwente, ndikumasunga ndalama kuti nene 90,000 ikwane ndipite ku immigration ndikapange passport. Komano kuthekera kwakuti iwe passport chaituluke kumene kuchoko kupeza kuti pa 90,000 ukulowesa ndalama over 300,000, munthu ulibe, uyitenga kuti? Tipite ku road traffic ma license. Tikapita ku road traffic ma license, mtengo wake ndotsika kwambiri takamauzidwa, eh? Koma kuti ufikire, enafe mpaka pano timayendetsa galimoto makopa tipese patikopa license tikuifikira. Ukapita kumene uja, mtengo umene akukuza kuti undipase 350,000, uyitenga kuti? At the end zinthu zikuvuta, tikuyenda pa msewu, ma license yo kuthekera koti 350 upereke ulibe, ukuyendetsa galimoto, akukugwira pa msewu, mayi, license, pamene we 350 yoti ukatenge license ndiyo chipa, koma 350, kuthekera kwake kwa 350 uyitenga pati? Mutiganizire pamenepo. Anyamata ambiri ali ndi kuthekera kuti atafuna kupanga malaisensi, kumayendetsa maminibus, kukana kukamwa mowa amene kumanenedwa uja, koma kuthekera kuti apeze ndalama imene ikutchulidwa zikukanika anthu ambiri. Ma examples ndi ambirimbiri ndithu. Anthu apanyamata afuna atapita ku South Africa kukagwira ntchito. Pano mukuti passport 50,000, koma kuti nditenge 50,000 ndipite ku immigration, ndiyendera passport ya December, ndikayitenga mwina chaka chamawa December, 40 ndilibe ndalama yoti nditishe 200 kapena 300,000. China, mmakampani corruption iso. Tipite mmakampani, kuli nkhalamba zoti zinakatha panga retire ndikuchoka, iwo wanyamata ndikuwalemba ntchito, koma mpaka panopa upite mmaofesi ukapeza nkhalamba kugwira ntchito, kudikira tsiku kuti azamwalire, pamene malo amene ajawo munthu wakalamba apite apange retire, achinyamata mwalowetse pati? Lero timanyoza achinyamata kuti angokhalira moyo, angokhala chani. Vuto ndife Amalawi, sitikuwapasa mpata oti akapanga sukulu, akamaliza, ati alembe zintchito. Zikomo kwambiri. Mwamaliza, amayi? Ndasa ndiyomaliza. Okay. Usandidule mawu. Chabwino. Ndiye kumenekoko kabu kutiva osamenda kutiva. China, panopa tili ndi azibale athu, chifukwa chonena kuti anaba nkhuku pakhomo pa munthu, 5 years kundende. Munthu amene akuba ndalama zaboma pa kampani mukumutiusa chifukwa chani? Order, order, order! Panopa ola anyamata ena kuti angomenyana panjapo, muwatenga, tikupita ku court, chifukwa kuti alibe ndalama yotukira pa belo kapena yomwe apasa ma prostitute kapena matero zodisha, mukuwakhomera kuti akakhale kundende. Koma chifukwa kuti wolemera ali ndi kuthekera kwakutishani ndalama, mukukantulusa pa court, pamene mlandu wa munthu amene akuseva ndi munthu amene mukuntulutsa, woyenera kukhala mlandu ndi munthu amene mukuntulutsa foti akutiuza ya Zisithe. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndimangofuna ndingonena kuti dziko lino, one, chimene chavuta, corruption. Chimene ndikunenera ichi, mapointi amene mundimvetsetse pompano makamba za mapasipoti ili 50,000 ndi ya 50 ndisiye, inali pa 90,000. Koma munthu uli ndi 90,000 yothekera kuti ukapange passport ku immigration, koma akukuza kuti passport yako ngati ufuna ituluke umapereka ndalama over 300,000. Passport ya ya 90,000. 90,000. Iweyo wasunga nthawi itali, mwina akawagulitsani zibwente, ndikumasunga ndalama kuti nene 90,000 ikwane ndipite ku immigration ndikapange passport. Komano kuthekera kwakuti iwe passport chaituluke kumene kuchoko kupeza kuti pa 90,000 ukulowesa ndalama over 300,000, munthu ulibe, uyitenga kuti? Tipite ku road traffic ma license. Tikapita ku road traffic ma license, mtengo wake ndotsika kwambiri takamauzidwa, eh? Koma kuti ufikire, enafe mpaka pano timayendetsa galimoto makopa tipese patikopa license tikuifikira. Ukapita kumene uja, mtengo umene akukuza kuti undipase 350,000, uyitenga kuti? At the end zinthu zikuvuta, tikuyenda pa msewu, ma license yo kuthekera koti 350 upereke ulibe, ukuyendetsa galimoto, akukugwira pa msewu, mayi, license, Pamene we 350 yoti ukatenge license, license ndiyo chipa, koma 350, kuthekera kwake kwa 350 uyitenga pati? Mutiganizire pamenepo. Anyamata ambiri ali ndi kuthekera kuti atafuna kupanga malaisensi, kumayendetsa maminibus, kukana kukamwa mowa amene kumanenedwa uja, koma kuthekera kuti apeze ndalama imene ikutchulidwa zikukanika. Anthu ambiri, ma examples ndi ambirimbiri ndithu. Anthu apanyamata afuna adapita ku South Africa kukagwira ntchito. Pano mukuti passport 50,000, koma kuti nditenge 50,000 ndipite ku immigration, ndiyendera passport ya December, ndikaitenga mwina chaka chamawa December, poti ndilibe ndalama yoti ndidishe 200 kapena 300,000. China, mmakampani corruption iso. Tipite mmakampani, kuli nkhalamba zoti zinakatha panga retire ndikuchoka, iwo wanyamata ndikuwalemba ntchito, koma mpaka panopa upite mmaofesi ukapeza nkhalamba kugwira ntchito, kudikira tsiku kuti azamwalire, pamene malo amene ajawo munthu wakalamba apite apange retire, achinyamata mwalowetse pati. Lero timanyoza achinyamata kuti angokhalira mowa, angokhala chani. Vuto ndife Amalawi, sitikuwapasa mpata oti akapanga sukulu, akamaliza, ati alembe zintchito. Zikomo kwambiri. Mwamaliza, amayi? Ndasa ndiyomaliza. Okay. Usandidule mawu. Chabwino. Ndiye kumenekoko kaya mukutiva osamenda kutiva. China, panopa tili ndi azibale athu, chifukwa chonena kuti anaba nkhuku pakhomo pa munthu, 5 years kundende. Munthu amene akuba ndalama zaboma pa kampani mukumutiusa chifukwa chani? Order, order, order! Panopa ola anyamata ena kuti angomenyana panjapo, muwatenga, tikupita ku court, chifukwa kuti alibe ndalama yotukira pa belo, kapena yomwe apasa maprostitute, kapena matero zodisha, mukuwakhomera kuti akakhale kundende. Koma chifukwa kuti wolemera ali ndi kuthekera kwakutishani ndalama, mukukantulusa pa court, pamene mlandu wa munthu amene akuseva ndi munthu amene mukuntulutsa, woyenera kukhala mlandu ndi munthu amene mukuntulutsa poti akutiuza ya Zisithe. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.